Ade. Mama. Ade pi mana? Katong pi periksa di dokter dulu ya, soalnya papa batuk, ade batuk. Sebenarnya mama lai deng kaka, cuma mama deng kaka mau pi periksa. Oke. Ade mo pi periksa ka? Iya. Ih, ka? Pi periksa ka? Oke. Mana yang mana? Ade periksa, mo pi periksa ka? Mana, mana, ade pung mana saki barang? Yang mana? Oh, sayang, oh. Ade mo pi periksa ka? Jadi hari ini jadwalnya sebenarnya banyak sih agendanya, cuma ada banyak kerja juga, tapi karena memang kondisinya lagi kurang fit ya, jadi kita harus, mana ya, katong pi, katong pi, katong pi. Katong pi di ibu dokter. Ibu dokter. Kalau kaka ada bobo ya, katong pi ada. Ayo tuh, mama tuh. Mama. Dadah, mama bagaimana? Dadah. Ya. Dadah.